Se ha estimado que el 45% de las personas sanas roncan al menos ocasionalmente, y hasta un 25% de estas personas son roncadores habituales. Pero el problema no es solo el ronquido, puede ser un indicador de un problema subyacente mucho más grave, mucho más serio, como es la apnea, que es una obstrucción total de la respiración. Este puede llevar a problemas a nivel de diferentes órganos, como es el pulmón y el corazón principalmente. Este problema de la apnea es un problema subdiagnosticado y que no ha sido adecuadamente manejado, y es el otorrinolaringólogo el especialista idóneo para determinar los sitios de obstrucción y de vibración, o sea, de ronquido, y de esta manera ofrecer las alternativas tanto quirúrgicas como no quirúrgicas. El ruido del ronquido se produce cuando hay una obstrucción parcial al paso del aire a través de la vía aérea, desde la nariz hasta la garganta. Cuando las estructuras que se encuentran en ellas vibran unas contra otras, esa vibración produce un ruido, un sonido, que es lo que denominamos ronquido. Sí, al igual que en los adultos, los niños, además de ronquido, también pueden tener problemas de apnea o obstrucción total. Los síntomas que presentan los niños son baja peso, baja talla, problemas de aprendizaje, falta de atención y el resto de síntomas que también presentan los adultos. Usualmente los sitios de obstrucción en los niños son las adenoides, que se encuentran detrás de la nariz, y las amígdalas, y es el otorrinolaringólogo el especialista idóneo que le puede ofrecer la cirugía para retirar esas estructuras y mejorar la obstrucción. Socialmente, porque puede provocar que la persona, el compañero de cama o habitación, no descanse bien, manifieste cansancio y fatiga durante el día, se deteriora la relación de pareja y es una de las causas de separación. Además es un problema médico, porque para el paciente, al no descansar bien, van a manifestar también fatiga y cansancio durante el día. No va a rendir laboralmente, no va a rendir socialmente. Y además, como vimos, el ronquido también puede tener problemas de apnea, y esto pues genera daños en otros órganos a largo plazo. Algo muy importante de recalcar es que el ronquido puede ser un signo de una condición más seria y más compleja, como es la apnea obstructiva del sueño. Apnea significa ausencia de respiración o pausas en la respiración, y eso se debe a un cierre o colapso completo de la vía aérea. Una persona con apnea obstructiva del sueño puede tener de 30 hasta 300 eventos por noche. El problema de esto es que genera una disminución en el oxígeno que hay en la sangre. Esto provoca que el corazón tenga que trabajar más. Se altera el ciclo de sueño natural, y al alterarse este ciclo de sueño, la persona al siguiente día va a estar cansada, fatigada, con problemas de memoria, de concentración, con cambios de humor. Pero también el otro problema es a largo plazo. La apnea genera daños a diferentes órganos, como vimos el pulmón, el corazón, el cerebro. Y si esto nos lleva a pensar que si es una enfermedad que, si no se trata adecuadamente y a tiempo, puede ser mortal. Toda persona que ronque constantemente en cualquier posición y que tenga enfermedades asociadas, problemas del corazón, infartos, accidentes cerebrovasculares, enfermedades pulmonares, alteraciones endocrinas, y endocrinas se refiere por ejemplo a obesidad, hipotiroidismo, diabetes. Cuando se afecta la calidad de sueño tanto del paciente como de la pareja, y finalmente si está afectando cualquiera de esos aspectos de calidad de vida, en ese momento debe consultar. Hay que tener en cuenta que hay 3 trastornos respiratorios de la vía aérea: el ronquido primario, el síndrome de resistencia de vía aérea superior y la apnea obstructiva del sueño. Lo que se debe hacer en consulta es descartar que no tenga ninguna de las otras 2 alteraciones, y por eso se debe consultar al otorrinolaringólogo que trate los trastornos respiratorios del sueño. Durante la consulta, lo primero que se hace es un cuestionario acerca del sueño del paciente, unas preguntas sobre el sueño,
síntomas diurnos y nocturnos. Se hace un examen físico que evalúa desde la nariz, pasando por la garganta, el paladar, la lengua, la laringe y el cuello, y se hace una endoscopia de la vía aérea. Esta se denomina nasofibrolaringoscopia, y simultáneamente es necesario tomar un estudio de sueño que se llama polisomnografía. Es un examen que se realiza bajo anestesia local, en el consultorio, no requiere preparación, no necesita estar en ayunas, se realiza con una fibra muy pequeña que va a pasar a través de la nariz hasta llegar a la laringe, va a evaluar toda la vía aérea. En este examen se le pide al paciente que simule ronquido para ver los sitios de vibración, y se le pide que hagan otro tipo de maniobras para ver los sitios de mayor obstrucción. Sí, sin embargo, lo principal acá es determinar si el paciente tiene un ronquido primario o cualquiera de los otros trastornos respiratorios de la vía aérea superior, como el síndrome de resistencia de vía aérea superior y la apnea obstructiva del sueño. Si el paciente sufre de un ronquido primario, lo que se debe hacer es determinar el sitio de vibración o de mayor vibración. Hay procedimientos, inclusive se pueden hacer bajo anestesia local o inclusive en el consultorio, para mejorar esta vibración. Si el problema es de resistencia de vía aérea superior o de apnea obstructiva del sueño, se pueden tener alternativas quirúrgicas y no quirúrgicas también. Alternativas no quirúrgicas como dispositivos intraorales, que van a mantener la lengua hacia adelante y no van a dejar que se obstruya y colapse a ese nivel. O el dispositivo de presión positiva de vía aérea, también denominado CPAP. Hasta el momento es el tratamiento que ha demostrado mayor efectividad, el dispositivo de presión de vía aérea. Las otras alternativas quirúrgicas también dependen de cada caso, de cada paciente. Para eso es necesario ver los sitios de obstrucción y sitios de vibración. Y para cada sitio hay una cirugía. Hay muchas alternativas para lograr una mejor adherencia y adaptación al CPAP. Inclusive hay cirugías para adaptación de CPAP. Se pueden intentar accesorios y otras recomendaciones. En caso de que sea imposible adaptarse a CPAP, hay alternativas quirúrgicas. Hay cirugías que van desde la nariz, paladar, remodelamiento del paladar, de la garganta, de la lengua, recorte y disminución del volumen de la lengua, suspensión de la lengua, de la epiglotis o suspensión del hioides, cirugías de la mandíbula. En general hay muchas alternativas quirúrgicas y eso depende de cada caso, de cada paciente, de cada indicación. Además de las cirugías y los dispositivos que hemos tratado, simultáneamente se pueden tomar otras medidas que mejoren el estilo de vida. Por ejemplo, realizar ejercicio, evitar pastillas para dormir o tranquilizantes antes de dormir sin una debida prescripción médica, para mantener un patrón regular de sueño, evitar el alcohol y comidas por lo menos 3 horas antes de irse a acostar, elevar la cabecera de la cama. Todas esas son medidas coadyuvantes a los tratamientos que antes habíamos mencionado.